गुड मॉर्निंग स्टुडंट्स. आजचा आपला टॉपिक आहे टाइप्स ऑफ मॉलिक्युलर ऑर्बिटल्स. तर मॉलिक्युलर ऑर्बिटल्स हा टॉपिक डिलीट झाला आहे. तर मॉलिक्युलर ऑर्बिटल्सचे किती टाईप आहे? 2 टाईप आहे. फर्स्ट आहे सिग्मा आणि दुसरा आहे पाय. सो इन दिस मॉलिक्युलर ऑर्बिटल फॉर्म बाय द कम्बायनेशन ऑफ ॲटॉमिक ऑर्बिटल्स आर ऑफ द 2 टाइप्स. म्हणजेच फर्स्ट सिग्मा आणि नेक्स्ट पाय. सो अकॉर्डिंग टू दिस नॉमेनक्लेचर्स, अ सिग्मा design a molecular orbital which is symmetrical around the bond axis, and pi designated molecular orbitals those are asymmetric. सिग्मा काय नॉमेनक्लेचर फाइंड करेल सिमेट्रिकल आणि पाय काय करेल असिमेट्रिकल. सो दिस इज क्लियर. वी हॅव टू कन्सिडर द लिनियर कम्बायनेशन ऑफ दी 2 s orbitals and 2 p orbitals. So this is the diagram of linear combination of 2 orbitals, 2 s orbitals. So this is the diagram. This is the isolated sh atoms to form the 1s minus 1s. सबस्ट्रॅक्ट केला आहे कॉन्फिगरेशन आणि इथे ॲड केला आहे 1s plus 1s. सो these are the anti bonding molecular orbitals. Sigma stars of 1s node and energy of the isolated s atom, and these are the bonding of molecular orbitals, that is sigma stars asterisk 1s. So the s orbitals are symmetric along the x and y axis, combine to form 1s orbitals to form the new nuclei of the 2 atoms. So we have two molecular orbitals which are symmetric along the bond axis and 2 bond axis, and which sigma bonding and the other sigma star anti bonding. So if we consider the z axis internuclear axis, then linear combination of pz orbitals 2 atoms can be formed to bz bonding and anti bonding of sigma star to bz. So this is the diagram of pi and pi star molecular orbitals. So these are 2 axes to add to this form pi p asterisk, and this is the 2 s orbitals which are symmetric to form the pi p molecular orbitals. Then the px py orbitals are not symmetrical along the bond axis, so they have the positive loop. Hence the linear combination of such orbitals to form the molecular orbitals with positive and negative lobes, and these designate pi bonding and pi antibonding orbitals. So the density of pi orbitals is above and below the bond axis. So the pi molecular orbitals have a node between the nuclei. These are the types of the atomic molecular orbitals to form the bonding and antibonding moleculars, and there are the 2 types. First sigma and next pi.